poes käidud, võtame suuna Saaremaa haigla poole, mis kõigile eestlastele viimaste kuude jooksul uudistest vägagi tuttavaks saanud. Praegugi saab siin ravi tosin COVID-19 diagnoosiga haiget. Ühes Kuressaare haigla otsas ravitakse koroonapatsiente, teises otsas füsioterapeut. Priit Teniste juba ravib koroona jääknähtudega patsienti. Meie oleme tulnud siia koos Riho Räimega, keda mäletate ehk aprilli alguse Ringvaatest, kui ta raporteeris meile otsesaatesse Põhja-Eesti regionaalhaigla koroonapalatist. Nüüd on ta terve. Täna nägin mina praamis ühte meest, kes ütles, et mina seda koroonavärki ei usu. See oli rohkem ajakirjanike ülepaisutatud asi. Kuidas sul tundub? Mina küll ei julge öelda, et see päris selline tõsine asi ei ole. Tegelikult on tõsine asi, ta käitub erinevate inimestega erinevalt ja kerge käeles, et kindlasti ei tohi sellesse suhtuda. Et inimesed, kellega ma nagu suhelnud olen selle haiguse käigus, on meil on ainult paar ühist asja olnud, et kõigil on mingi palavik olnud ja ütleme, maitse meel on kadunud olnud. Ülejäänud asjad on väga erinevad olnud. Ma olen isegi imestanud, et ta mulle nagu külge hakkas, aga samas oligi see, et nagu arstidega nüüd pesteldes ongi see, et minu organism oligi liiga tugev, ta hakkas vastu võitlema ja andnud alla. Et, ja see oleks võinud viia selleni, et mu kops oleks lihtsalt lakkanud töötamast. Ma ei saanud aru, et mul oleks midagi viga olnud. Tegelikult veetis Riho 2 päeva koomas ja oli haiglas hingamist abistavate aparaatide küljes. Juba siis andis vana koolivend spordiarst Priit Teniste talle märku, et kui mees haiglast väljas, võiks taastumiseks katsetada dekarteraapia aparaati. Kui muidu ravitakse sellega astmahaigeid, aga ka näiteks kroonilist valu, siis nüüd on sellest tõusnud abi ka COVID-19 läbipõdenute järelraviks. Osadel patsientidel võib tekkida kopsukahjustus. Osa kopsukudet, et kui seal on põletik sees olnud, siis ta liimub kinni ja seal tekib see kude sureb ära. Selle koe arvel tekib alguse sarmkude. Aga sellel aparaadil raadiolainetega ta töötab. Ja siis on mõju sellele neokollageenile, mis siis moodustab uusi rakke. Ta soodustab nelle armkoe ümber moodustumist siis normaalseks kopsukoeks. See on nüüd niimoodi, et tal on 2 aktiivset elektroodi, eks ju, ja 2 passiivset ja need plaadid suhtlevad oma vahel, et ühed me võime vaadata. Hispaania keeles, ma vaatlustan. Ei, see, et sa võib panna kas need rinna peale või siis selja peale sõltuvalt sellest, et mida me nagu mõjutada tahame, sest kopsud on ju siin mõlemal poole. Mis see siis sul sees on? Tunned üldse midagi või on lihtsalt soojad plaadid vasta rinda ja tegelikult? Täna ja siin ja praegu ma ei tunne midagi, aga ma arvan, et nendel on oma mõju olemas. Et, nagu me ennem filmimise algus siin rääkisime, et ma arvan, et sellepärast seda aparaati siia ei toonud, et must prae räime teha, et ikka sellepärast, et mind aidata. Kuidas siis koroona kopsukahjustusest taastumine sinu näitel käib? Mida sa teed igapäevaselt? Mul on üks, ma ei tea kahjuks, mis selle aparaadi nimi on, üks väike toru, mis naine apteegist ostis, mida kopsuarst soovitas ja ma puhun seda päevas 10 korda peaks puhuma, aga olgem ausad, et muu elu on nagu sisse tulnud, et päris nii palju ma ei jõua seda puhuda. Mis see puhumine annab? See paneb nagu kopsu tööle, et ütleme, kops muidu nagu ei veni nii palju, aga nüüd kui ma puhun seda, siis need armistused muutuvad elassamaks ja mul taastub see, mis ennem oli. Maailmas on selle umbes 40 000 – 50 000 eurot maksva masinaga juba koroonapraktikat küllalt. Eesrindlikumad katsetajad on olnud hispaanlased, keda viirus tabas eriti rängalt. Näiteks. Üks Madriidi haigla õde, kes oli 22 päeva juba koroonas olnud, kuiv köha, tegi endale selle 2 seanssi ja põhimõtteliselt sai köhast lahti, aga see ei ole nüüd nii, et see kordade arv, et teeme 2 korda ja kõik on läinud, et see kõik sõltub, mis sellel inimesel on ja noh, palaviku ei tohi olla, et see teatud vastuneidustused on olnud ka loomulikult. Ja sul on need plaadid küljes, mis tunne on? Tehisti kodune tunne, et ma arvan, kui veel pikemaks jääb, siis tuleb kerge uniga peal. Kas ravib ka või on lihtsalt sõike sõbralik vestlus doktoriga? Mina olen nagu nüüd täna 3. kord, et ma olen tundnud seda, et ma uni on parem, aga ütleme, sporditegemiseks ei ole päris tõsiselt veel läinud, et
et eks ma siis, kui ma olen mõned kiiremad rattasõidud teinud, annan Priidule tagasi, et sellest, et kuidas ta nii mõjus. Põhimõtteliselt saaks sama aparaadiga aidata ka neid õdesid ja arste, kes on koroonapatsiente aidates pidanud pidevalt maski kandma, ehk kelle kops on olnud piltlikult öeldes kõrgmäestiku tingimustes. Ka nende hingamine vajaks taastumiseks abi. Ma siin suhtlesin ühe tuttava anestesioloogiga ja tema ütles, et kui ta selle kostüümi endale selga pani, et siis ta elustada küll ei tahaks mitte kedagi. Et seal on ikkagi iga liigutus on arvel. Ja nad on niisugune 3-5 tundi on selle sees, nii et enne minekut pead sa käima edal ära, eks ju, jooma ennast korralikult vett täis, sest nad igistavad korralikult, aga kõige suurem probleem on see, et hästi vähe tuleb apliku peale. Ja noh, tegelikult nad on noh, sisuliselt ju paljus, kui hingavad oma seda süsihappegaasi mingil määral sisse uuesti ja noh, nad on nagu sportlased, kes teevad iga päev või päevas mitu korda mitu raske treeningut, aga neil ei jäägi aega taastumiseks. Siis võid tõusta. Ma olen nii meil jäksid õhti. Jah, ei tule vaida. Toetus, sõbralik toetus. Vana keha kultuur ta tega, lihased ei ole ära peagud, kultuur on jäänud. Linnas käid maskiga, käid kinnastega või kuidas? Üldiselt ma ei käi, aga kui ma lähen poodi, siis ma olen kasutanud, et panen mask ette, sest võibolla ma ise nagu ei pelga selles suhtes, aga hoian distantsi, aga võibolla inimesed natuke, noh, kurss on ikka väike koht, mind nagu mingil määral tuntakse ja võibolla mõni lihtsalt pelgab seda, et kui ma võin kedagi nakatada. Kuigi... Praegu sa ei nakata? No, ütleme 100%-list vastust ei ole selle asjale, aga praegu ikkagi suuremad oletused on nii, et ma peaks olema nagu suht süütu selles suhtes. Kas ka immuunne? Seda ei tea. Selliseid ametlikke väited ei ole ma veel näinud kuskilt. Sina koronat ei karda? Mina ei karda. Sega siis saarepaastu tehtud siuke pidalitõbiste saar, et see tuleks nagu ära unustada, et tegelikult ma arvan, täna on nagu Tallinn isegi ohtlikum kui Saarema, et kõik need patsiendid, kes meil täna siin käivad, et siis ja ka Tallinnas, et meil on nagu ikkagi nii öelda kokkulepe, et kui ta tunneb ennast halvasti või midagi on, et siis ta ei tule ja noh, sama on minuga, et kui ma olen ikka haige, et ma ei pane maski ette, ei lähe haigena tööle.